Педагогическай үлэ, тыыл, спорт ветерана, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, 90 саастаах Василий Маркович Шадрин өрдөөҥҥүтэ ылбыт наҕараадаларыттан Саха СССР спорка кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Николай Николаевич Тарскай, Дьокуускайдааҕы пединститут дириэктэрэ Еремеев, Саха государственнай университетын ректора Авсентий Егорович Мординов илии баттааһыннардаах грамоталарын олус күндүтүк саныыр. Ааспыт үйэ биэһин сылларыгар баардааҕын биллэрбит кус быһый 1933 сыллаахха Ньурбаҕа төрөөбүтэ, көнө быһыытын таһаатын дэлэй сэһэнин сэппэнин тута сылдьар, онуоха кыра оҕо аастарыгар атах сыгынньах сүүрбүтүгэр көппүтүгэр махтанар. Оҕам кыһынын ол мискэннээх куруҥар сайынын сайылыкка ааһар этэ. Сайынын буоллаҕына онно оччотооҕу оҕолор атах сыгынньах сүүрэ сылдьар этибит. Онтукпут даан көмөлөстө бу доруобуйаҕа дии саныыбын. Дьокуускайга пединститукка, онтон университекка үөрэнэр сылларыгар Валерий Пантелеймонович Кошневка сүүрүүнэн дьарыктаммыта, физмат факультетын сүүрүүгэ хамаандатын хапытаана Василий Шадрин этэ. Якутский университет хаһыат бирииһигэр эстэпиэтэҕэ бастыыллара. Василий Шадрин ордук табыллан 1958 сыллаахха буолан ааспыт Саха сирин норуоттарын иккис спартакиадатыгар күрэхтэспитэ, 1500 миэтэрэҕэ иккис, 800 миэтэрэҕэ иккис, 5000 миэтэрэҕэ үһүс бириистээх миэстэлэргэ тикситэлээбитэ, хатыһыылаах, ыһыылаах-хаһыылаах 4-400 миэтэрэлээх эстэпиэтэҕэ университет хамаандатын быһыйдара спартакиада чемпионунан буолан үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Биир спартакиадаҕа түөрт көрүҥҥэ призер буол призер буолуу диэн бу үчүгэй дьыала. Спорка дьоҕурдаах эдэр киһи өрөспүүбүлүкэ урожайыгар Иннокентий Петрович Ушницкайга бэрэссэдээтэли солбуйааччынан анаммыта. Ушницкай Иннокентий Петрович диэн бэрэссэдээтэл баар этэ. Туох таһара сымнаҕас ытыары киһи тэрийээччи, ыйааччы-кэрдээччи. Ол киһилиин үлэлээн эмиэ тыа сирин спортсменнарын күрэхтэһиилэрин ыытан турабын. Тыа сирин спортсменнарын күрэхтэһиилэрин көхтөөхтүк ыыппыттара, спорт салайааччыларын бастыҥ спортсменнары кытта чугастык алтыспыта, Василий Шадрины хоруксутун билэн Николай Николаевич Тарскай өрөспүүбүлүкэ көҥүл тустууга чемпионатыгар сэкирэтээрдэтэрэ. Бүлүүтээҕи Чернышевскай аатынан педучилищеҕа учууталлыыр сылларыгар оҕонун ытыы тренерэ Павел Михайлович Тасов кэлэн оҕонун ытыы көрүҥүн көрдөрбүтэ. Онтон ыла Василий Маркович уон сыл оҕонун ытыы секциятын салайан үлэлэтэн өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиилэригэр Манчаары спартакиадаларыгар тиийэ күрэхтэспиттэрэ. Иитиллээччилэрэ маастарга кандидакка тиийэ үүммүттэрэ, Бүлүү сүнньүн оройуоннарыгар оҕонун ытыы көрүҥүн сайдыыта саҕаламмыта. Тыйыс айылҕалаах Сахабыт сиригэр Василий Маркович Шадрин уһун үйэлэниигэ холобуру көрдөрө сылдьар дьонтон биирдэстэрэ. Эдэр сааска уоҥҥар дылы атах-ынньаҕы дьар киһи дьэ бу үчүгэй быһыылаах миэнэ бар. Сайынын атах-ынньаҕы дьиэхэ наада. Сайынын. Сайыҥҥы кырдалларга, алаастарга, хонууларга атах-ынньах сүүрэн тэминэ сылдьар диэн үчүгэйэ бэрт буолар. Ууну хаары үрдүнэн эрэстэтии буоллаҕа дии. Физкультурнай хамсааһын сүүс сыллаах үбүлүөйүнэн итиэннэ Василий Маркович Шадрин Саха государственнай университетын бүтэрбитэ 65 сылынан эҕэрдэлиибит.